Wel, ffeindio gwylio'r ffilm Thank You for the Rain, dipyn bach yn anghyfforddus o'n i. Doedd i ddim yn ffilm i mwynhau, wrth gwrs, a mi o'n i yn teimlo'n euog, achos o'n i'n ista mewn lle clud ar gadar gyffyrddus, mewn lle cynnas y glân, a gweld angen cyswlw a'i deulu a'i gyd bentrefwyr. A sylweddoli eto gymaint ar drigarad y tywydd ma nhw. Y sychder mawr ma, isio glaw. A wedyn pan oedd y glaw yn dŵad, hwnnw yn law mor drwm a di-drigarad fel bod o yn boddi'r cnyda ac yn difetha bob dim. Ond wrth gwrs, mae yna lecyn gola wedyn. Mae o'n cael ei ddewis a'i wachodd i fynd i'r gynhadledd COP, a mae o wedi edrych ymlaen ac yn meddwl, neu'n gobeithio, bod yna nifer o broblemau yn mynd i gael i'w datrys yn fan hyn. Ond wrth gwrs, cael ei ddadrithio mae o, oherwydd mae o'n gweld y bobl bwysig yma yn siarad, ond mae o'n sylweddoli nad oes gen yr rhain a'i tebyg ddim math o syniad na dealltwriaeth o'r hyn mae o a'i gyd ardalwyr yn ei ddiodda ac yn mynd drwyddo fo. A mae o'n teimlo eto, mae geiriau o'na, lot fawr o eiriau, ond faint o weithredu oedd am fod. Ac wrth gwrs dyna oedd teimlad nifer fawr yn y wlad yma pan fuodd COP 26 yn Glasgow.